Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Алхратә комиссиа хадаҿы Жәлар реизарахь акандидатцәа рзы аефиртә аамҭа шьақәырӷәӷәоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы урҭ ирылагоит жәабран 17 инаркны. Иагьхыркәшахоит хәажәкыра 11 рзы. Симферополь ақалақь аҿы иқәыргылахоит Ҟрым ахақәиҭтәраан иҭахаз Аԥсны афырхацәа ҳәа аҩыра зну агәаларшәагатә баҟа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҟны аҵарауаа аҿарацәа реиҵааӡара азҵаара азҿлымҳара ҷыда арҭоит. Заԥхьаҟа зҵара иацызҵо ԥшьҩык аспирантцәа аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны аиустициа аминистр Анри Барцыц азиндырра аҩбатәи акласс аҳәынҭқарра абжьгаҩ ичын ихҵоуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи ажурналист Маргарита Симониани Москва еиԥылеит. Симониан редактор хадас дрымоуп ателеканал Russia Today, амультимедиатә пресс-центр «Россия сегодня», аинформациатә маҵзура «Спутник». Аиԥылара атема хадақәа ируакын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр аартра. Уи аусура амеханизм иалацәажәеит. Хаҭала ирзааҭгылан амедиацентри Урыстәыла аинформациатә маҵзурақәеи аимадара рыбжьаҵара. Иара убас Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба дылԥылеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациеи акьыԥхьи рдепартамент адиректор Мариа Захарова. Аиԥылараҿы азҿлымҳара ӷәӷәа аҭан аинформациатә ԥхархәагақәа рыцхыраарала Аԥсны аҳаҭыр ашьҭыхра. Алхратә комиссиа хадаҿы Жәлар реизарахь акандидатцәа рзы аефиртә аамҭа шьақәыргылоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы урҭ ирылагоит жәабран 17 инаркны. Иагьхыркәшахоит хәажәкыра 11 рзы. Актәи амш жәабран 17 рзы аефиртә аамҭа рымоуп 11-тәи Бзыԥтәи, 34-тәи Тҟәарчалтәи алхратә ҭыԥқәа. Аԥсуа телехәаԥшра анапхгареи аусзуҩцәеи аефирқәа рзырхиаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Урҭ реиҿкаашьа атәы Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны Аконституциа 21-тәи ахәҭа Жәлар реизара апарламент ахь алхрақәа инарықәыршәаны адепутатрахь акандидатцәа зегьы Аԥсуа телерадиоеилахәыра аканал аҿы ирыҭахоит ирзеиԥшу хәыда-ԥсада аефиртә аамҭа. Иара убас акандидатцәа зыхә ахшәаатәу аефиртә аамҭа рхы иадырхәар рылшоит. Аканал анапхгареи алхратә комиссиеи ишышьақәдырӷәӷәаз ала, акандидатцәа ирыҭахоит 18 минуҭ аефиртә аамҭа хәыда-ԥсада. Урҭ рахьтә 15 минуҭ ателехәаԥшратә дебатқәа ирызкхоит, 3 минуҭк акандидатцәа ирызку анҵамҭа кьаҿқәа. Аԥара зыхшәаауа аефиртә аамҭа аҳәаақәа амоуп. Агитациатә видеонҵамҭақәа 5 минуҭк еиҳамзароуп, аиҿцәажәара 10 минуҭк. Ателехәаԥшратә дебатқәа мҩаԥгахоит алхырҭатә ҭыԥ аҟны иқәгылоу акандидатцәа рыбжьара. Убри алагьы Аԥсуа телерадиоеилахәыра аканал аҿы зынӡа иҟалоит 35 ишиашоу ицо аефирқәа. Урҭ Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адагьы Facebook, YouTube, асаит уҳәа ҳдаҟьақәа рҟны шәрыхәаԥшлар шәылшоит, ишәҭахызар шәгәаанагарақәагьы аҵажәыҩла. Адебатқәа реишьҭагылашьа азгәарҭеит алхратә комиссиа хадаҿы аҵәҭаԥсарала. Актәи амш азы аефиртә аамҭа рымоуп 11-тәи Бзыԥтәи, 34-тәи Тҟәарчалтәи алхратә ҭыԥқәа. Ишыжәбо еиԥш, ателехәаԥшцәа, нас, аҵыхәтәантәи ацәаӡыҟаҵарақәа цоит, иахьа ихьыԥхоит ҳастудиа, иҳамаз ҳамчқәа еизакны, абра, нас, аҽеибыҭара ҳаҿуп, ишыжәбо еиԥш, иахьынӡалшо, нас, ҳара ирыдаҳгалоит акандидатцәа, еиуеиԥшым аформатқәа рыла еибарку адырраҭарақәа. Ҳара ирыдаҳгалоит иара убас ателедебатқәа ишиашоу ицо ефир ала. Урҭ рымҩаԥгарақәа алхратә комиссиеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭханы аамҭа алаҳххьеит. Уаҵәы инаркны, амза 17, жәабран 17 инаркны, хәажәкыра 11-нӡа, ицалоит, ателедебатқәа ҳәа иҟоуп, абри форматс иҟоуп, абри аҩыза рыдаҳгалоит акандидатцәа. Адебатқәа рнаҩс иара убас ахәаԥшцәа ирыдгалахоит акандидат 10 минуҭктәи иҿцәажәара, агитациатә видеонҵамҭақәа 3-5 минуҭ иҟоу. Иаарласны ари аҭыԥ аҟны шоурахоит. Жәлар реизараҿы ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари рлахьынҵа зыӡбарц згәы иҭоу ауаа абрахь имҩахыҵуеит. Шәара иаашәышьҭуа азҵаарақәа амҩаԥгаҩцәа ирырҭалоит. Акандидатцәа рхәыцшьа зеиԥшроу, рыхшыҩ рдырра ахьынӡаҳараку еилышәкаартә еиԥш алшара шәоуеит. Иаԥсоу далашәхырц азы цқьа шәырзыӡырҩла, ибжьамыжькәа шәахәаԥшла аԥсуа телехәаԥшра. Аефир аҿы ателехәаԥшратә дебатқәа мҩаԥыслоит аусутә мшқәа рзы, авидеонҵамҭақәа дырбахоит аԥсшьара мшқәа реиԥш аусутә мшқәа раангьы. Мышкы аҩныҵҟа ҩба-хԥа алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҟынтә адебатқәа мҩаԥгахоит. Ахәаԥшцәа ирылшоит ргәы иҵхо азҵаарақәа аарышьҭырц аекран аҿы ижәбо аԥошьҭахь. Ателехәаԥшцәа иаарышьҭуа азҵаарақәа ралԥшаара мҩаԥыслоит алхратә комиссиа хада алархәны. Еиҿаҳкааит аелектронтә ԥошьҭа. Аелектронтә ԥошьҭахьы алхыҩцәа иаашәышьҭлар ҟалоит азҵаарақәа, шәгәы иҵхо азҵаарақәа, еиҳарак актуалс ишәыԥхьаӡо. Урҭ азҵаарақәа акандидатцәа ирыдгалахоит аҭак ҟарҵарц азыҳәаны, шәырзыӡырҩып. Ишәыӡбахьазаргьы кандидатк иахь шәыбжьы шәҭирц, шәахьхәыргьы ҟалоит, мамзаргьы еиҳагьы агәра жәгар ҟалоит убри акандидат ишышәҭо ҳәа рҭакқәа рыла. Аамҭа иалаҳхыз 15 минуҭ, уи дызеицырзеиԥшны убыс ауп ишыҟоу, акандидатцәа 15 минуҭ ирҭагӡаны, нас, иалацәажәоит. Иаҳа инарҭбаауа аинформациа аиуразы, мамзаргьы агитациатә видеонҵамҭақәеи аиҿцәажәарақәеи рыҟаҵаразы шәара ишәылшоит абри аҭел аномер ахь шәасыр: 710-14-36. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 17:21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшраҿы иалагоит Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа рықәгыларақәа. Уи аатуеит 11-тәи Бзыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хадала. Ишиашоу ицо аефир ахь ааԥхьара рымоуп акандидатцәа: Ҭемыр Беиа, Артур Анқәаб, Евгени Канџьариа. Уи аамышьҭахь аефир аҿы иҟалоит 34-тәи Тҟәарчалтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә акандидатцәа: Ромео Черкезиа, Абесалом Кәарҷиа, Герман Каҷараа, Ҭемыр Тҟьебучава рықәгылара. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аҳәара ыҟоуп, азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хадеи арбаразы. Жәабран 17 рзы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Уи аҟны изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 2022 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет азакәан апроектқәа, иара убас ибиуџьеттәым афондқәа фба. Жәлар Реизара адепутатцәа иазгәарҭоит Очамчыреи Гагреи рраионтә усбарҭақәа рыӡбаҩцәа ралхра, аҵарадырразы азакәан апроект ахәаԥшра. Зынӡа амш хәаԥштәаҿы иҟоуп 25 зҵаара инареиҳаны. Урыстәылантәи Аԥсны иаҭааит ареспублика ауааԥсыра газла реиқәыршәара алзыршо асхема хада аус адызуло аспециалистцәа. Аделегациа идикылеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиԥылараҿы Урыстәылатәи аспециалистцәа аԥыза-министр идыргалеит Аԥсны ԥсабаратә газла аиқәыршәаразы акымкәа асценариақәа. Аспециалистцәа иазгәарҭеит, иалацәажәарц шырҭаху Аԥсны 15 шықәса рыҩныҵҟа афымцеи абылтәи рыла аиқәыршәара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Александр Анқәаб Урыстәылатәи аспециалистцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит уи азы. Иҳәеит, акрызҵазкуа атәыла асоциал-економикатә ҿиара алзыршо апроектқәа рылацәажәара дшазхиоу. Аекономика аминистрраҿы Урыстәылатәи аспециалистцәа алархәны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирылацәажәан иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы ишьақәырӷәӷәаз аусмҩаԥгатәқәа актәи рыхәҭа. Урыстәылатәи аспециалистцәа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган илеилдыркааит аҭыԥантәи аресурсқәа рылшара аарԥшразы имҩаԥгаз аусқәа рлҵшәа. Раԥхьаӡа акәны Симферополь ақалақь аҿы иқәыргылахоит Ҟрым ахақәиҭтәраан иҭахаз Аԥсны афырхацәа ҳәа анҵаны агәаларшәагатә баҟа. Уи аартхоит Аиааира ду амш, маи 2 рзы. Абаҟа авторцәас иамоуп асахьаҭыхҩы Руслан Габлиеи аскульптор Амиран Адлеибеи. Афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аиҳабыра. Симферополь азааигәара Батальнаиа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿ иқәыргылоуп Асовет Еидгыла ареспубликақәа рҟынтәи иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара иасимволу обелискқәа. Дара зегьы хаҳәла ишьҭыхуп, роурақәагьы еиԥшуп. Атәыла анапхгара иҟарҵаз аӡбамҭала 77 шықәса рышьҭахь иаартхоит Аԥснытәи афырхацәа рыхьӡ зҳәо абаҟа. Уи азы Керчьҟа ишьҭын аескиз авторцәа асахьаҭыхыҩ Руслан Габлиеи аскульптор Амиран Адлеибеи. Рыблала ирбеит обелиск ахьықәдыргылаша аҭыԥ. Ҳанахәаԥш, акомплекс нас агәҭа игылоу абаҟа, асовет еибашьҩы ихаҿсахьа ауп, нас егьырҭ ишысҳәаз еиԥш, акомплекс иаҵанакуа адгьыл маҷӡам уа. Ҳаргьы нас убри ашәага-зага ҳаҽҭаҳагӡар акәын, ҳәарада. Убри ашәага-зага иҟаз астандарт, аформат ҳаҽҭагӡаны, азхәыцра ҳалагеит ишыҟаҵатәыз. Аҵакы дырны, аҵакы еилкааны аԥсуа бираҟ анҵаны, аурыс текстгьы, аԥсуа текстгьы Аԥснытәи иҭахаз ҳаҷкәынцәа, Аԥсны аҵеицәа, афырхацәа ҳәа абас Крым иҭахаз ҳәа, уи нас аредакциа бзианы изуны, зегь рылаԥш иҵганы абас идәықәҳҵеит, аескиз рыдыркылеит, ианаалартә ус иазырыԥхьаӡеит. Нас ара аԥыза-министр дахәаԥшит, рылаԥш ахыргеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳаизыргеит, иахәаԥш дагеит. Ихеиқәаара иаԥшьны иҟоу ахаҳә дуқәа ҩба, ашәагаара метраки бжаки инарзынаԥшуа, аџьаз ала анбанқәа ԥсышәалеи урысшәалеи ичаԥаны, агәҭа аԥсуа бираҟ анҵаны иҟалоит агәаларшәара иазку абаҟа. Иахьазы аескиз аус адулара хыркәшоуп, ахаҳәқәагьы аҭыԥ аҿы ишьҭоуп, иаанхаз аџьаз иалху анбанқәа аус рыдуланы агароуп. Ҳцаны убырҭ еихагыла-еиҵагылан ишахәҭоу абри абронза лыхгьы атекст зҳәо, Аԥсны абираҟ зну, 30 кьыла иоуа убригьы. Убри адҵаны, ишахәҭоу ианрааланы, атехникатә ҟазшьақәа рганахьала ҳасаб азуны, убри иҟаҵатәны иҳадуп Руслангьы саргьы. Дук хара имгакәа амҩа ҳақәлоуп. Ари апроект анагӡаразы миллионк инареиҳаны аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара ақәхарџьын. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, азыҟаҵаҩ, абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аклассикатә қәԥаразы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валентин Семион-иԥа Барцыц иԥсыжра аиҿкаареи амҩаԥгареи рзы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра акомиссиа аԥнаҵеит. Уи напхгара азиуеит аминистр Инал Габлиа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны аҵарауаа аҿарацәа реиҵааӡара азҵаара азҿлымҳара ҷыда арҭоит. Убас жәабран 16 рзы ареспублика аҵараиурҭақәа рҿы ҳаԥхьаҟа зҵара иацызҵо ԥшьҩык аспирантцәа аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иҟан аамҭақәак Аԥснытәи аҵарауаа рыԥсадгьыл аҟны аспирантура ианызҭамлоз. Убри иахҟьаны дара рҵара иацырҵон Қарҭ, мамзаргьы Урыстәыла ақалақьқәа рҿы акандидаттә диссертациа ахьчаразы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ашьҭахь ареспубликаҿы аҵарадырра аганахьала аҭагылазаашьа акыр аҽаԥсахит. Шьҭарнахыс Аԥснытәи академиеи аҭҵаарадырратә институтқәеи рҿы аспирантцәа рыдыркылоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара иаабац иаҳҳац иреиԥшым. Иахьа инаркны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаа аҿарацәа реилазаара даҽа ԥшьҩык аспирантцәа аӷьараҳәа ирылагылоит. Ари иаанаго убри ауп, Аԥсны аҳәынҭқарра иҵатәышьаҟны иҟоу, иҟаларан иҟоу анаука усзуҩцәа ԥшьҩык иахьа инаркны русура иалагеит ҳәа ауп. Ааскьа шәарҭ қәҿиарала иашәҭеит аԥышәарақәа зегьы, иахьа официалла аспирант истатус шьҭышәхуеит. Аспирант истатус ари оумакала иҳараку статусуп, аха иара убри аамҭазгьы аҭакԥхықәра дуӡӡа зцу усуп иара. Шәара идырны, еилкааны иҟашәҵеит ашьаҿа. Анаҩс аспирантцәа рнапаҿы ирыҭан аршаҳаҭгақәа. Зықәныҟәаша адокументқәа зегьы ыҟоуп. Мҩамш. Амедика-биологиатә хырхарҭала аспирантура дҭалеит Сабина Смырԥҳа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша даспирантхеит Ҳамидан Гәымԥҳа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекономикеи азини ринститут даспирантхеит Леон Ԥарулуа. Абиологиа хырхарҭала аспирантура дҭалеит Валериан Џьынџьал. Сара хаҭала Москва адунеитә литература аспирантура санҭала, са сзыҳәан сгәырӷьара ҳәаак амаӡамызт. Шәара, ҳара ҳаспирантура, Аԥснытәи аспирантура шәҭалеит, уи иаҳагьы ихьӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ҳаҭҵаарадырра аихьӡарақәа иреиуоуп. Араҟа ҳара аспирантура ҳҭало, ҳалго, адиссертациақәа ҳахьчо, ҳахьыҟалаз. Ҟаларц ҳахьаҿу, ма ушьҭа ҳахьыҟалахьоу. Ушьҭа аспирантцәак раҳасаб ала ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Аспирантцәа аҵара рҵоит ԥшьышықәса, анаҩс ауп иалырхыз азанааҭ ала акандидаттә диссертациа анырхьчо. Академиа анапхгареи алахәылацәеи аспирантцәа ҿарацәа рнапы зларкыз аус аҟны ирзеиӷьаршьеит ақәҿиарақәа. Даур Инаԥшьба, Валери Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 16 рзы Аҟәа аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩа, Адыгаа рымҩаду, ВИЕМ, ақалақь агәаны аӡы аанкыла. Арҭ аӡыканал заа иазгәаҭан ирымаз усурақәоуп. Иарбан усурақәоу иазгәаҭаз, насгьы урҭ рынагӡара заҟа аамҭа аҭаххаз, Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Дбареи Ӡиӡариеи рымҩақәа реихысырҭаҿы аӡыканал аусзуҩцәа аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Араҟа дара 500 миллиметр иҟоу аӡымҩангага рыԥсахуеит, иара аполиетилен иалхуп. Иахьа абра аусура цоит, аҿыц атруба, апластик иалху атруба, анасосная станциа Гәымсҭантәантәи иааҳгон. 7 километр иауп. Абри аҵыхәоуп иара, аидгылара Гәлиаҟанӡа ицоит абри атруба ҿыц инеиуа. Иахьа агәҭаны иԥсахын, иԥаҳшьхьан уаанӡа. Ахы макьана анасосная аҟны иаԥшьӡам, аха агәҭы ԥшьын, абра аҵыхәа аанханы иҟан, иахьа аҵыхәа еиԥаҳшьоит. Абри анасосная аҟны анапорный водовод ҳәа изышьҭоуп. Ажәытә жәоуп, шьҭа ибааит. Мираб Анқәаб иҳәеит арҭ аусурақәа рымҩаԥгара аӡыканал аусзуҩцәа иазгәаҭан ишрымаз, урҭ заанаҵы рыҽшырзыҟарҵоз. Иацгьы ара ҳаҿын аҽазыҟаҵара, иаҳжит, акит, зегьы имазеины иҟан, иахьа ҳааин, ихҵәаны аӡы усҟаарагьы ҳмыргәаҟӡеит, инҵәеит ирласны, абыржәы асваркақәа ирҿуп, сгәы иаанагоит, абри объявление аҟны иҟаз аамҭа зынҳа, абри аамҭа ҳхы иархәаны ҳалгоит ҳа. Ҳанаалгалак аамышьҭахь иаразнакала анасосқәа аӡы уҳашьҭуеит, уахагьы нас аӡы рхы иадырхәаратә еиԥш. Арҭ аусурақәа ирыхҟьаны ӡыда иаанхеит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, ВИЕМ, Ешбеи Адыгааи рымҩадуқәеи аҳҭнықалақь агәы ахәҭаки. Агәы абри атурбаза дагьыз зегьы аанкыланы ҳамоуп. Уи ҟаҳамҵаргьы абыржәы иахьа абра аӡы аџьабаа ҳнарбон цәгьала. Аҳҭнықалақь аҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахра аҩыџьара иаҿуп, аамҭакала ҩ-гәыԥк русура нарыгӡоит. Марухская ҳәа амҩа аҟынгьы убрагьы даҽа бригадак аҿуп. Уа акәара ииасны ицоит, акәара апластик, акәара иугар ҟалаӡом, амра акәшар ҟалаӡом, егьиӡом, технологиа ҳасабла. Уа ажелезо аҿыц ықәҵаны апластик аԥыршьон. Арҭ аӡымҩангагақәа рыԥсахра аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаноуп ишымҩаԥысуа. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 2-7, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала ҳҭыжьымҭа ахыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.